bhhailm mar Uachtarán na hÉireann, bheannachtaí ó chroí a sheoladh Guím Nollaig Shona agus Bliain Nua sheochánta oraibh. Agus muid ag trasnú thar Ghrianstad an Gheimhridh is am dhóchais sé an Nollag, agus muid ag súil inis le síneadh na laethanta tá romhainn. Ag an am seo, nach cóirún smaoinemh scéal lárnach na Nollag, scéal mhuire agus sheoladh, agus iad ag lorg dídeanna I Micheál, dó féin agus dá leanamh sa bhrian. Dúra go ríis is a ríis eile lo, nach raibh éon lóistín ar fáildóibh. An seo in hÉireann tá star ada na hímarcha na glúiseachta, na n-aistear fágála agus teachaireachta agan. Inniu, tá méid bródol as an méid atá dhéanamh ag an diaspora, de cultúr agus de héal a Micheál Nua, a cuimhne míad cumá na hÉireann ag sin atá béidir in níos le brí, iad I bhd ón átas dúildóibh, ón an muinter agus béidir iad cráte ag an tráseo. Ní mór dún smaoinemh ortha agus ní le linn na Nollag a bháin. Bhór an tábhacht a bhain leis an gúna fial airgid a bhór mar uatha siúd a thuig thar sáile nuair a bhí muinter na tíre seo, bocht briste agus faoi crútan an tíl. Huidig siad go mór le tíre cothú ina meach dhóchais agus déisiintí, tíre na bhéad an glún óg féidirachtaí nua a iarú. Cabadal onatábhacht agus dar na tíre seo an tréimhse sin, agus ní ceartú in dearmad a dhéanamh go brach. Inniu mar a tharla sin seir trá, tá daoine ar fud na crinne nach raibh aon dal astóibh ach a dtíortha dhóchais a ágáil. Tá reintóibh take a thuganne, a ggóthráin ag damda, ag lorig cosint agus tearman uin dó féin agus dá muinter. Le dhóchais acha go méid tácin níos fearach. An dútha muid an sráidóibh, a ráilónach bhfuil lóistín ar fáil. nó an manamid dóibh isbrid na mracharchas, ag smaoinemh ar star na hÉireann atá ag crí láir scéal muinter na hÉireann. Tá dúlan móra os ar góir a gahamid glachaló. Sa bhliain 2019, nachta go sílear go bhfuil gá le cógníomhaíocht in aigean na hAthbhliana éráide agus an slad atá a dhéanamh ar dúla na crinne. Ag deireadh na bliana le teachaireacht sílear feicteachn ó na hóltha go gahamid a bhd níos mó dhéanamh agus gan mhuil chun tubaiste chachant. Cúis dhóchais a bhí an ar a haspáin an glún óg go bhfuil siad lántiltena go báirte ghlacha sna hAthbhliana tá an andúin. É sin ráite, ní mór dún gníomha mar phobal damda chun an dúthlan olmhór seo a tharú. Cé go bhfuil an príomhfhreagaireacht a rialtais ceannaireacht na haspáint, tá tábhacht ag buint lenar gníomhar pásanta, fiú agus an comara go bhfuil siad beag agus éanaach. Dá bhrí sin agus muid ag tuairt aig ar Bliain Nua gealamis ar dúncar ar dlímplocht a hiiscin níos fearr agus dá len lec le céile leis na hAthbhliana tá riachtanach chun ar blanid, ar nérád agus ar núra a cuimead sláán ar wathallin féin agus leis na glúnta tá le teacht. Ar an Nollag áirithe seo, nach fiúnta an gealtainna sé an ceart a cothú agus tuiscint ar an déanacht cuitin a Albert. Dé núlachas sa cuirig ílacharin, de lúbhaint carram a chrothú, idir écolaíocht an etic, an acnamíocht, an cultúr agus séal cólaíonta. Agus dúlúchar na bliana in arníg, agus muid ag drudam ar chéasúr na dasach agus na féidirachtaí nua. Bíag misneach acin agus de lú fártaíocht agin, lo siúd atá leochalach in hÉireann, agus ar fud an dain. Is é an de lú fártaíocht sin, an bealach is fearrúin aige thuairt ar na núláin agus ar na féidirachtaí átá os ar góir. Guím Nollaig sheochánta agus bhliain lán, dhóchais agus déisiine ar gach ile gcuineaigh. Berbannach.